dab me noog quaj zom zaws kho siab zim os peb me kwv tij Hmoob. Yog tau khiav mus rau hav zoov hav tsuag na, muaj tus kab mob sib kis tuaj lawm, peb yuav tau khiav mus rau hav zoov hav tsuag na. Nyob zoo tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no es ntshai tus kab mob corona sib kis lawm, khiav tuaj mus nkaum hav zoov lawm. Tuaj mus nyob raws teb, mus nyob nram hav tsawb hav teb xwb na. Cov me phooj ywg txhua tus, nej puas ntshai os? Tam sim no tus kab mob sib kis no los ze lawm lauj. Tsim nyog peb yuav tau los tiv thaiv tus kab mob no thiab nawb. Nyias yuav tau txuag nyias tus kheej, nyias yuav tau txuag nyias tsev neeg os. Tsis txhob mus hauv nroog, tsis txhob mus koom pab koom pawg, tsis txhob mus nyob rau tej pab coob coob lawm na. Yus tsev me neeg yus nyob hauv vaj hauv tsev los txhob tawm nraum zoov lawm os. Tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, tsoom me Hmoob uas nyob thoob qab ntuj, luag hais tias txuag zam ces zam tshiab, txuag siav ces siav ntev os. Es peb nyias yuav tau txuag nyias tus kheej os mog. Raug khiav mus hav zoov ces yuav tau khiav mus na. Ho nyob hauv tsev los yuav tsum tau txhob mus taug zos, txhob mus ub mus no lawm na. Tam sim no ces kuv tsev neeg peb khiav mus nyob nram teb lawm xwb os. Mus nyob hauv hav tsawb, mus ua tsev pheeb suab thaiv hauv hav tsawb xwb na. Tu siab kawg nkaus, lub niaj lub xyoo tsis zoo es, yog lub ntuj yuav tag lub teb yuav kawg los cas, yuav tshwm tej kab mob txawv ua luaj li. Yog peb Hmoob xav kom peb mus tau mus nyob lub ntuj tshiab teb tshiab uas tus Tswv tsim tom ntej no ces yuav tsum txuag peb txoj sia na. Yog leej twg tsis ntshai tiag tiag ces yuav tuag tiag tiag os mog. Cov me kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tsis hais peb cov ntseeg Vajtswv los yog cov ntseeg Tswv Yexus los yog cov ntseeg poj koob nkawm txwv los sawv daws yuav tsum tau ntshai na, sib hlub, sib pab tiv thaiv tus kab mob no tiag na. Luag tej mab tej suav ces luag nyob hauv nroog luag thiaj li kaw qhov rooj xwb hos peb cov Hmoob ces yog cov Hmoob khwv khwv noj khwv haus. Peb nyob rau toj siab xwb ces peb yuav tau mus rau hav zoov hav tsuag, mus rau raws liaj raws teb na, yuav tau mus nyob twj cuab na. Tsis txhob mus hauv nroog lawm na, muaj dab tsi los cia kom ntev mus seb zoo li cas mam mus na. Tam sim no ces tsuas peb tau qhov ntsev noj thiab mam mus lwg plawv toov laj plawv txoob ub lwj noj los cawm txoj sia lawm xwb os. Cuag li uas khiav tsov rog na, tsov rog riam phom ces koj hnov nroo, koj paub tias tuaj tog twg tuaj no, ho tus no ces nws tsis hnov na, nws yuav tuaj tog twg tuaj los peb yeej tsis paub li ces peb ntxov khiav ntxov zam na, es peb thiaj dim na. Yog leej twg hais tias ho tsis ntshai tsis khiav no los cia nws mus keeb kiag cov mob na. Ho peb cov ces peb ntshai ntshai ces peb yuav khiav na. Ua neeg nyob tsuas yug los ib zaug xwb na, yog tsis txuag ces yuav tuag tiag tiag li no. Cov me niam txiv kwv tij neej tsa, yog nyias hlub nyias tus kheej ces nyias yuav tsum tau txuag nyias na. Raug nraim los yuav tau nraim, raug khiav yuav tau khiav na. Txawm peb noj nplooj hmab nplooj ntoos xwb los tsuav peb txoj sia tsis tu ces yeej zoo dua qhov peb noj qab qab es ib hnub tom ntej no peb txoj sia yuav tu na.